Wel, erbyn hyn, ni wedi gadael cylch y defed a chael ychydig o gyfle i grwydro ar hyd a lled y maes. A ni wedi dod fan hyn i Hybu Cig Cymru i ddarganfod mwy am ysgoloriaeth arbennig sy'n cynnig cyfle i rywun o fewn y diwydiant amaethyddol. A dyma ni, y beirniad Richard Tiwdor o Llysyn y Trallwng. Chi wedi cael amser braf, dda ni'n meddwl, yn beirniadu'r gystadleuaeth hon? Do, gysyn ni cyfweld, achos gafod i gael yr ysgoloriaeth blynyddoedd maith yn ôl, fi yw gadeirydd yr ysgolorwyr ar y funud, a so dwi'n cael yr braint o beirniadu yr ysgolwyr ac yr ymgeiswyr amlenni. Ac oedd, so gysyn ni cyfweliad tair wythnos yn ôl, cyfweld 6, ac y tri yma wedi dod i'r brig ac yn falch iawn o'r safon ac yr amrywiaeth o bynciau oedd pobl eisiau mynd allan i weld. Beth oeddech chi chwilio amdano tra'n beirniadu? Rhywun efo gweledigaeth, be maen nhw eisiau mynd i weld, a be fydde gallu manteisio diwydiant yma yng Nghymru, a dod â'r negeseuon yn ôl. Ac dyn ni mewn sefyllfa anodd ar y funud efo cig coch yng Nghymru ac cig coch yn gyffredinol. So mae unrhyw beth sy'n gallu gwerthu'n stori ni ac unrhyw newyddion da positif dyn ni'n gallu dod yn ôl. Wrth gwrs, mae o'n fantes i'r diwydiant. Mae rhywbeth i ddysgu o hyd. Ac un sy'n gobeithio dysgu wrth gwrs yw Michael George o Sibenfro. Now you're hoping to learn about how to add more value to your produce, something you are doing already. Yes, so we started a meat snack business from our family farm just under 2 years ago as a way of adding value and selling direct to consumers. So I really want to go out and see how people are winning market share in a country where that market is much more saturated, and then speak to other people about how they're adding value to their own produce and how they're cutting down the supply chain to get direct to customers. Fantastic. And to America, is it? Yes, that's what we're planning to do. Brilliant. A Mabli Johnson, a fi'n gwybod i ti yn Eidgar, i fynd i Seland Newydd. Mae hwnna'n lle poblogaidd iawn i bobl i fynd y dyddiau hyn. Ond beth yw ti'n gobeithio dysgu? Rwyt ti'n wneud y porfa? Ie, dwi eisiau mynd i weld mixed herbal species leis yn tyfu, ac mae gen effaith ar animal production a health hefyd, so dwi'n keen i ddysgu unrhyw beth amdano pob beth. Ac edrych mlaen wneud garfan siŵr? Ynddo. A wedyn, yr un ola, John Goodwin, you're from Radnor Valley, and you want to learn something really special in America, something that's quite a hot potato at the moment. Yes, I just want to have a look at the potential for using agricultural soils to mitigate carbon dioxide in the atmosphere and therefore climate change, and just how important sheep and cattle are in that process. It's going to be a big task, I'd say. So I've just finished my masters and I'm just starting to study this with Aberystwyth University as well. So and how's it looking? I haven't started yet. So. That's it. Wel, dymuniadau gorau i'r tri ohonoch chi, a fi'n siŵr fydden nhw'n yn ysgolwyr da iawn dros Gymru. Ac yn cario'r broses o'r ysgolorwyr mlaen, da ni wedi cael 5 mlynedd ar 20 ohono fo, ac mae pawb wedi gwneud cael ei marc ar y diwydiant, so dwi'n edrych ymlaen i gael y tri ma'n ôl bydd yn nesaf. Yn gyfle am rysiadwy. Yndi, wrth gwrs. Pob lwc i chi gyd. Diolch yn fawr.